Anhte ndai lai wa sai, ndai shata laman gaw, anhte nawku daw jau ai lam hte seng nna, anhte myit mang ai jawm n-gun la nga ai hku re ai, i ya lapran daram rai wa sai hku rai nga ai, ndai mungga series lapran kaw du nga sai, ya matut nam hpang de i nawk nga ai hku re. Nang jang gaw, anhte nawku daw jau ai lam hte seng na, anhte jawm myit mang ai Karai Kasang e, anhte hkungga nawng jau ai lam, Karai Kasang hpe nawku nga ai lam, anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw, nawku ai sak hkrung hkawm sa lam byin tai na matu, anhte jawm myit mang ai lam ni, anhte nga lai saga ai. Nang Karai Kasang shi hpe chyu sha, nawku na Israela amyu masha ni a lam ni hpe mung anhte jawm myit mang sai hku re. Nang jang ndai bat hta anhte jawm myit mang na mungga gaw Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam, nawku ai lam gaw galaw nga timung, Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam ni hpe anhte mungga hta anhte loi mi jawm yu na re ai. Jaw Jau laika daw kaba 10 kaji 1 hte 2 hta rawng ai lam hpe shawng anhte loi mi jawm yu na i. Jaw Jau laika daw kaba 10 kaji 1 hte 2 hta gade lam mu lu a ta nga jang, Arun a shadang sha Nadab hte Abihu ngu ai shadang sha yan a lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai yan a lam, kachyi mi shawng tsun na, ya ndai lam, ndai yan a lam gaw law law grai rai nna, Chyum laika hta n rawng ai. Kadai ta nga jang, ndai yan gaw da ndai Arun a kasha, ndai Mawshe a kahpu a kasha, dan jang anhte Jinghpaw ga hku nga jang gaw kasha re ga nga, Mawshe a kasha ngu na mung i, anhte mai tsun ai. Ndai Mawshe a kasha, Arun a kasha, ndai Nadab hte Abihu gaw, ndai ningbaw ningla shara hta e shang tsap ai ramma yan rai ma ai, da i. Ndai Sina bum de e Karai Kasang gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe e, lung wa rit, nanhte kaw na masha, ningbaw ningla ni lung rit ngu na masha marai 70 lata kaw mung ndai yan lawm ma ai, da i. Nadab hte Abihu gaw ndai zawn re na lawm ai, nga i. Ndai MBC kaw na shapraw ai ndai nawku daw jau lam hte seng ai laika langai kaw gaw ndai hpe i, maumwi hku langai mi ka da hku rai nga, Nadab hte Abihu ngu gaw, da ndai Israela amyu masha ni, nam maling gaw 40 ning tup kawoi hkawm yang, da ndai yan gaw, maga mi hku nga jang gaw, ndai ningbaw ningla, lu ji ta tami yan re ai, da dan hta shang hkawng gaw ramma ma rai na grai tsawm ai yan re da, dai majaw, ndai 40 ning ngu ai, ndai nam maling gaw kawoi hkawm yang gaw, mahkawn ni a ate soi shabrang yan re nga hku ka da hku nga, maumwi bai galaw da le i, grai tsawm ai yan re ai, da mahkawn ni mung, Nadab hte Abihu lawm jang gaw, grai pyaw ma da i, ndai yan hpe shang hkawng hpa n rai timung, yu na myit pyaw, nawku jawng hkan e mung sa na mung, sa myit pyaw re hku rai nga i, ndai Nadab hte Abihu hpe, ndai hku rai ma ai, da. Ya ndai Nadab hte Abihu a lam ndai kaw e lawm ai, hpa baw lam mu mada lu ta nga jang, kalang mi hta, ndai Nadab hte Abihu gaw Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng ma ai, i, wan nat hkungga nawng na matu wan ban la wa rai nna, Karai Kasang e wan nat hkungga nawng ai, da shaloi, wan shaje hte wan nat hkungga nawng ai, nga hku rai nga. Wan shaje nga jang gaw, garai shaje, shaje nga jang gaw, ndai n teng ai, n re ai, ngu ai hte galaw ga re. I, ndai wan shaje hte Karai Kasang tsun da ai hku, Karai Kasang tsun da ai wan hte she wan nat hkungga n nawng ai hku rai nga. Shang hkawng chyawm ai wan nat hkungga nawng sai ngu na wan nat hkungga nawng dat ai da. Re shaloi he myit na maumwi dai, maumwi maubyin kaw le, maubyin kaw gaw ning nga dai shani she ndai, shanhte dap kaw she, mahkawn ni a man kaw ga kai mau ma a ta, agu, Nadab hte Abihu, si mat sai hta we, nga na ga mahkawn ni lapran kaw she grai gumhkawng manam kau mi yawn ai ni gaw yawn da i, hpa wa rai mat wa sa ta, ngu na, i. Ya ndai kaw he wan nat hkungga nawng ai shaloi, Nadab hte Abihu gaw wan shaje hte Karai Kasang e hkungga sa nawng dat ai hte, Karai Kasang lamu ntsa na wan jahkrat bun nna sat kau ai, shang hkawng dai gaw si mat ai, ngu ai lam hpe e anhte ndai mabyin hta mu mada lu ai. Nang jang gaw, Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam, ya anhte nawku daw jau lam gaw galaw nga ga ai. Rai timung, ndai anhte galaw nga ai hkungga ndai gaw Karai Kasang a man e kaja wa du ai kun? Ndai hpe anhte myit ra hku rai nga, dai majaw, anhte Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam, ngu na i, anhte ndai gaw e, ga baw shatut rai na, anhte jawm myit mang sa wa na re. Hpa jang gaw, ndai ga shaka dingsa prat hta yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw nawku daw jau lam hte seng na grai ahkyak tawn ai, strictly, ndai hku nan galaw ra ai, ndai hku nan galaw, n mai shai ai hku rai nga ndai. Karai Kasang shi hpe nawku daw jau ai lam gaw, kam ai hku galaw dat yu na, nga ai hpaw hpe, Karai Kasang gaw n hkap la lu ai. Grai ahkyak shatoi, seriously, nji nawku daw jau, shi hpe nawku na matu dai hku nan tawn ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Lai wa sai bat mung tsun sai, 40 ning tup nam maling e shanhte kawoi hkawm ai shaloi Karai Kasang hpa baw galaw ta? Shi hpe gara hku nawku daw jau na, ngu ai ndai lam hpe Karai Kasang gaw 40 ning tup sharin ya ai, ngu hpe lai wa sai bat tsun sai e. Karai Kasang gaw shi hpe, ngai hpe ndai hku, ndai hku nawku mu, hkungga nawng ai shaloi, ginre hkungga hpa baw ndai hkaw byin jang gaw, ndai hku, ndai hku nawng ra ai, nga ai baw ni i, grai atsawm rai nna, ndai nawku ai hte seng, shi hpe nawku ai hkungga nawng ai hte seng na, grai ahkyak tawn nna galaw ai, ngu ai lam ndai hpe kaw e anhte mu mada lu ai hku re. Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam ni gaw hpa wa rai nga ta? Ndai hpe anhte jawm myit mang sa wa na. Hpara shaje nawku ai lam re ai. Karai Kasang n hkap la ai ngu ai lam gaw, hpara shaje nawku ai lam hpe Karai Kasang gara hku mung n hkap la lu ai, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Kaya ni gaw, Chyum laika hti ga i, Roma laika daw kaba 1 kaji 21 na 23 ndai kaw ka tawn da ndai hpe anhte hti na. Shanhte Karai Kasang hpe chye chyang ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ai hte maren, n shagrau n sha-a ma ai hte, shakawn kungdawn mung n rai ma ai. Shanhte a myit mang ai lam gaw kaman lila sha rai mat malu ai rai nna, shanhte a n grin ai myit gaw sin mak ma malu ai. Hpaji byeng la la rawng ai nin san nhtawm, shanhte angawk angak rai nga ma ai rai nna, hten mat n chye ai Karai Kasang a arawng sadang hpe hten mat chye ai masha a a-u wa lagaw mali tu ai ashu ashan a gumrawt hkawm ai baw a sumla hkrang hte galai kau da mu ai. Karai Kasang hpe chye chyang ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ging ai daram n galaw ai, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn n rai ma ai, kaman lila sha re ai. Grai wa rai la ai nsan na nga i, hpaji la rawng ai wa nsan na, Karai Kasang a man e, hpaji n rawng ai masha zawn rai taw nga ai lam hpe ndai Roma laika hta gaw shadum ai hku rai nga i, ndai Roma masha, Roma mare kaw nga ai kamsham ai, ndai Yuda masha ni hpe e, ndai lam tsun ai hpe e mu mada lu ai hku re. Lai wa sai bat ma anhte kalang mi hti sai, Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaji 7 hte 8 nang kaw gaw n ka da sai. Tara Jahprang laika hta e, lai wa sai bat gaw, anhte ndai pru mat wa laika hpe hti ai, ndai bat gaw, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 5 kaji hte 7 lai wa sai bat hta lawm ai hpe, ngai ya kalang mi hti na i. Ngai hta kaga garai shaje hpe hkum naw hkum ku et, lamu a lahta tang, lamu a npu ga ntsa tsang, ga a npu hka hpungtang hta rawng ai baw a hkrang hte bung ai sumla, nang na a matu hkum galaw, hkum shachyaw et, dai hpe hkum naw, hkum ku, hkum jaw, hkum jau et. Kaning rai nme law, ngai, na a Karai Kasang Yehowa gaw n su n nawn loi ai Karai Kasang rai nga nngai. Rai nna, ngai hpe n dawng n yawt ai ni a amyu lakung hpe gaw, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum prat mali du hkra jaw nga na nngai. Ngai hpe tsawra nna, ngai hkang da ai matsun hkan nang ai ni hpe gaw, lamun latsa prat du hkra matsan dum ai hku a galaw nga na nngai. Lai wa sai bat ma anhte hti sai, Karai Kasang gaw kaning rai garai, n su n nawn ai, n su n nawn loi ai Karai Kasang re ai. I am a jealous God, nga tsun ai, ငါသည် ယုံလွယ်သော ဘုရား ဖြစ်တယ်။ သင်တို့၌ အပြစ်ရှိသည်ဟု ယုံလွယ်သော ဘုရား ဖြစ်တယ်။ Lai wa sai bat anhte tsun sai, n su n nawn ai, jealous, shi hpe tsawra shi amyu masha ni, shi hpe n tsawra mat sai kun, hpara shaje naw maw jang, ngai hpe myit kabai kau da sai kun, anhte anhte ga hku nga jang gaw, sumtsaw hku nga jang gaw, ndai kaga num hte, kaga la hte shaga mat wa, sha shaga tim pyi, ndai wa tisa hpau sam sai, i, nga nna shadu wa ai. I, Karai Kasang mung shi a amyu masha ni, i, kaga hpara hpe naw mat wa jang, ndai ni ngai hpe mi n kam sam sai kun, nga e, ndai zawn re byin ai, i, shi shadu wa ai. Dai majaw, ngai hta lai kaga garai shachye hkum naw mu, shi hpe sha nawku na, kamsham ai ni gaw, i, shi hpe sha nawku na, nga jang gaw, garai shachye ngu gaw, tinang galoi mung kam nga ai, i, kamhpa nga ai gaw garai re ai da. Karai Kasang hpe kamhpa na malai kalang marang gaw, hpaw ni byin wa chye ta nga, kaga garai shachye ni, hpan da hkrum ai, arung arai ni, ja gumhpraw magam bungli lam ni yawng hkra gaw hpara shachye re. Dai ni hpe anhte law law kam wa jang gaw, i, Karai Kasang e n kam wa, hpa galaw timung, gumhpraw ahkyak re lu, gumhpraw n lu yang me kanang na hpa mung n mai galaw gaw, dai majaw, gumhpraw, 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 dai gumhpraw garai a hpang de anhte hkan wa sai ga re ai. Dai gaw, tinang gumhpraw garai hpe nawku wa nga ai, ngu ai ndai hpe anhte myit dum na matu ra ai. I, moi de na, moi yam kalang mi tsun sai, i, ndai +3 ni a mahkawn gaw, sumtsaw hpe nawku ai ni. Sumtsaw hpe nawku ai, yup rawt wa hte mung tsawra shat sha ngu sai, i, wa sha, yup rawt wa hte shat sha chyawm, ha, good morning law, i, gara hku rai nga ni, yup rawt sani, na yup atsawm i pyaw ni? Akyu pyi n hpyi shi yang dai shawng galaw. Shana yup wa yang mung, phone ni yu, yu, yu ngu jang hpa rai. Yup wa hkyen dai, tsawra, yup sai ye, good night yaw. Oh, dai chyu chyu rai wa sai kaw na. Chyum laika hti na gaw kanaw, sangka sai kaw na gaw, ndai gaw sumtsaw garai nawku wa sai ga re ai. I, kaga dai lam nyim law law re. Bungli garai law, law law, law law. Hpan da hkrum ai yawng, kaga arung arai, Karai Kasang hta lai na yawng, anhte nau kamhpa wa jang, dai hpe sha nau myit taw jang, dai gaw hpara shachye hpe nawku wa sai. Dai hpe Karai Kasang gaw hpa rai, n hkap la lu ai, n sharang lu ai, ya hpang de du wa na ra ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 34 kaji 14 ndai gaw jaw n ka da ai. Ngai mung n ka da i, ya ndai hpe loi mi bai hti na, Pru Mat Wa laika daw kaba 34. Chyum laika law law rem jaw nang kaw jang n ka mat sai i. 34 kaji 14, hpara shachye nang nawku lu na n rai, nsu n nawn ngu ai Yehowa gaw nsu n nawn myit rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Nsu n nawn ai nan rawng ai myit shi kaw rawng ai da. Dai majaw, hpara shachye hte seng ai lam kachyi mi mung hkum naw, kaga hpara hpang de hkum hkan nang mat, ngu ai ndai lam hpe Karai Kasang tsun ai lam mu mada lu ai. Roma laika mung ya anhte hti sai, i, Karai Kasang e chye ningnan, Karai Kasang e nawku na daram n nawku ai, i, Karai Kasang hpang de sa ang ai daram n sa ai, i, dan na dai kaw e, masha a u a lagaw mali tu ai, ashu ashan gumrawt hkawm ai baw a hkrang sumla hte Karai Kasang hpe galai kau ai. I, dai lam ni hte anhte gaw Karai Kasang hpe galai kau ai, sumtsaw hte Karai Kasang e galai kau ai, magam bungli hte anhte Karai Kasang e galai kau ai, ndai zawn re byin wa chye, ndai zawn re lam hpe Karai Kasang gaw n hkap la lu ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Hpara shachye nawku ai lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe kashun la ai hte bung ai, da ye. Hpara shachye ngu gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe kashun la ai re da. Ha, gumhpraw she hpa mung mai galaw re majaw, gumhpraw she ahkyak ai ngu ai ndai gumhpraw gaw Karai Kasang she yawng hpe dang di lu ai Karai re ngu ai, ndai lam hpe galai kau ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe kashun la ai hte bung ai. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 48 kaji 11 hta gaw hpa baw tsun a ta nga jang, shi a Karai Kasang gaw shi hpung shingkang kadai hpe ma n garan ya na re ai, da i. Shi chyu sha hkawhkam rai nga, shi chyu sha Karai Kasang rai nga ngu ai ndai lam hpe, kaga hpan da hkrum ai arung arai ni hpa hte ma shi galai na, dai ni hpe ma shi arawng sadang jaw na n re ai. Shi chyu sha i, shi hpung shingkang kadai hpe ma shi n galai ya ai, ngu ai ndai hpe anhte myit dum na matu ra ai, da i, ndai hpe. Ndai sara kaba ngai mi gaw, "Don't rob and don't be robbed the glory of the Lord," nga i. Dai majaw, rob nga tsun jang gaw, damya tai ai, i, ana ga hku nga, i, Karai Kasang a hpung shingkang kashun la ai, ngu ai lam re la i. Rob, kashun la ai. Ndai hpe, don't rob, hkum kashun, i, Karai Kasang a hpung shingkang hkum kashun, don't be robbed, Karai Kasang a hpung shingkang kashun hkram hkram a hkum galaw. Ya, hpa n ra ai ngu na majaw e hkum galaw da, Karai Kasang ndai lam kachyi mi mung n ra ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Ya, ndai kaw hpa baw langai mi myit dum a ta nga jang, "Don't rob the glory of the Lord," ngu na i, ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe kashun la ai, ngu na, ndai mungga hpe hti re shaloi gaw, hpa baw lam mu mada lu ta nga, ndai Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha ai lam hte seng na ma, kachyi mi wa du myit lu ai hku rai nga ya, Chyum laika gaw hpa baw lam tsun a ta nga jang, anhte ndai kahti galai kaw ma rawng ai, kahti galai hti ai le jahtum kaw hpa baw lam rawng a ta nga jang, ndai htam shi hte seng ai lawm ai hku rai nga ai. Ndai kaw hpa baw lam tsun a ta nga jang he, ndai kahti galai 53, ndai gaw Malahki laika daw kaba 3 kaji 8 kaw rawng ai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha mai a ni nga, ndai myihtoi wa gaw Israela amyu masha ni hpe san ai hku rai nga, Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha ngu hpa baw wa ta, ta e. Karai Kasang e jaw ang ai hte n jaw ai, htam shi hte seng na n jaw ai, ndai gaw Karai Kasang e hpya sha re nga lam hpe e ndai myihtoi wa shadum hku nga. Dai majaw, ngai mung myit yu hku rai nga ya, anhte JKBC nawku hpung a lam myit yu rai na, anhte JKBC nawku hpung ni Karai Kasang e i gaw hpya sha nga ga ai kun, ngu nna myit yu hku rai nga, hpa majaw ta nga jang ya, htam shi hte seng na kachyi mi anhte yu ga i. Ya, ngai ya ngai shata lahkawng dai kaw poi taw ma lawm rai na, nawku lawm sai hku rai nga, dan jang anhte bat shagu, shata shagu na, ndai htam shi hpe yu ai shaloi gaw, shata mi hta sen mun 30 ngu ga i, ndai grup yin hta n jan ai hpe mu mada lu ai. Sen, mun 30 n jan ai. Han jang gaw, ngai myit yu le i, anhte magam bungli ndai htaram galaw taw gaw, Karai Kasang e hpya sha masha mi lawm kun ngu ngai ndai hku ngu loi myit wa hku rai nga. Hpa majaw ta nga ya, ndai anhte bungli galaw na anhte lu ai gumhpraw ni hpe ngai sawn ma sawn yu ai i, calculator hte twet yu hku rai nga. Marai langai mi mun 20 sha lahka sha ngu ga, yawng hkra i, ndai kaw nga ai kaw na, nkau mi hta jan jan na le, mun 20 hku na sha i, pyam ya twet dat yu ai, marai 20 hku ngang, mun 600 rai sai re lu, mun 600 dai gaw marai 20 a ntsa naw myit dai, dai hta jan na naw maw, nkau mi gaw naw lu ai. I marai 20 a ntsa naw myit dai, anhte i marai 20 jan ai. Dan jang gaw, anhte ni gaw, lama dai 20 20 hku sha lu yang pyi gaw, ndai gaw htam shi gaw, 60 a lahta de anhte shang ra. Rai timung, 30 hta n jan taw nga. Karai Kasang e hpya sha ai, ngu na myit ai shaloi gaw, anhte gara hku htam shi bang ai kun n chye i, ndai hku galaw sam ai law. Nta jahpu ni jaw kau, jai sha, ngam ai kaw na e jaw sam ai, dai gaw hpya sha sai ga, anhte asuya gaw 20 bang ai shaloi, ngam ai bang ai, dai hte kaw na sawn la ai, gara hku bang ai rai. Mahkra hpa baw gade shang ai kaw na sha hpa baw rai, 20 sawng bang, sawn na 20 jaw ra ai le, i rai. Ya wa, anhte Karai Kasang e hpya sha ai, ngu ngai ndai hku rai sam kun ngu loi mi myit lu ai i, Karai Kasang hpe hpya sha ai, ngu na, ndai hku mu wa hku nga, dai majaw gaw, anhte JKBC nawku hpung ni n hpya sha byin hkra, tsun shadum ai lam re ai. I, tinang lu ai kaw na, hkam la lu ai kaw na, htam shi kaw na htam mi, Karai Kasang a matu re ai. Dai ngam ai kaw na she nta shabrai bang, jai sha na i, 20 ni dai kaw na rai ra i, ya gaw, shawng jai sha kau ma na ngam ai kaw na bang sam ai, ngu na dai hku shadu ai. Dai hku n mai nga ai, ngu ai lam hpe i, ya ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe kashun la ai, damya tai ai, ngu ai ndai lam a ntsa i, kachyi mi tsun ai, ya htam shi hte seng na chyawm gaw, shaw ga baw kaba re majaw gaw, i, dai ni gaw kachyi mi tsun shadum ai lam sha re ai, dai hku n rai hkra anhte shakut na matu mung n-gun jaw mayu ai hku re. Langai bai, i, Karai a hkrang hpe galaw nna nawku ai, da i. Karai Kasang a, i, Karai Kasang hpe e, Karai Kasang gaw ning re wa rai na re ngu nna hkrang lama ma shatai nna nawku ai nga jang gaw, Karai Kasang n hkap la lu hku nga. Dai majaw, anhte Hkristan ni gaw gara kaw ma, Yesu, Karai Kasang a sumla law, i, Karai Kasang gaw ning re wa re ngu nna galoi anhte n galaw ai, hkrang galaw nna anhte nawku ai lam galoi n galaw ai, Karai Kasang gara kaw nga, sumsing lamu kaw nga ai, nang kaw e rawng ai, i, Karai Kasang gaw anhte myit masin kraw lawang kaw she rawng ai, i, n mu mada lu ai, i, n mu mada lu ai Karai re ai, i, ndai Karai hpe anhte nawku ai. Dai majaw, hkrang galaw nna, hkrang lama ma shatai wa ai rai nna, ndai hkrang a ntsa sha nau kamhpa manoi manat wa jang, dai gaw, i, Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam de du wa ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 32, ndai lam gaw lai wa sai, bat ma kalang tsun sai, i, dai ni gaw galu kalang kaga n tsun sai, ndai Israela amyu masha ni Sina bum lagaw kaw nga rai nna, i, ndai ja nga sumla galaw rai nna, i, Arun tsun ai, Ai, amyu masha ni ndai gaw, nanhte hpe Egutu mung kaw na woi wa Karai rai sai, maw, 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 ngu nna jaw ai nga i, dai hkrang galaw na jaw rai shaloi, htaw, Sina bum ntsa gaw Karai Kasang grai pawt ai nga i, grai pawt na Mawshe hpe pyi gaw, nang lawan yu wa su, na masha ni nga i, ga pyawng mat sai ngu lai wa sai bat mung tsun sai. Dai hku Karai Kasang a ga ni gaw galai he pawt ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ja nga sumla shachyaw nna galaw wa sai kaw na gaw, Karai Kasang grai pawt ai, n ra ai, n hkap la lu ai lam re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 4 kaji 14 kaw na 19 hpe hti na, 14 kaw na, i, Tara Jahprang laika daw kaba 4 kaji 14 kaw na 19 du hkra hti na re. Nanhte wa nna madu sha nga na mungdan hta hkan nang lu na matu, ngai nanhte hpe sharin achyin ya na matsun maroi ga hte hkang da ai tara ga ni hpe, dai shaloi e Yehowa ngai hta hkang da ni ai. Anhte ndai kaw ka i, anhte ndai kaw na hti ga i, dan jang bai matut hti na. Horeb bum e wan kata nna, Yehowa nanhte hpe shaga myit ai shaloi, hpa zawn san ai hkrang mung nanhte n mu myit dai hte maren, htawm hpang de nanhte hten byak wa nna, htak byak wa nna, ala n san ai, anum n san ai, shinggyim masha hkrang hte bung ai, tawk ai sumla, ga ntsa e nga ai yam nga baw a hkrang, ntsa malen e pyen ai u a hkrang, ga hta gumrawt hkawm ai dusat amyu a hkrang, ga a manep hka hta nga ai anga baw a hkrang hte bung ai, tawk ai sumla, tinang a matu n galaw hkrup myit ga gaw, sumsing lamu de mada yu nna mung, na a Karai Kasang Yehowa gaw sumsing lamu a npu na shinggyim masha ni a matu san da ai jan, shata shagan ni ngu ai, sumsing lamu a zaw nawng zaw wa ni hpe mu lu myit dai shaloi, dai hpe nawku ga nga yang, nanhte n naw n ku na hte n hkan nang shut lu hkra, tinang dai tinang sadi nga mu, tinang dai tinang. Okay. Karai Kasang e, o, Hkanan mungdan de nanhte wa nga nna shaloi, dai Hkanan mungdan kaw e, Karai Kasang gaw ning re wa rai na re, ala n san ai, anum n san ai hkrang, num hkrang galaw, la hkrang, ngai ngai hpe galaw shinggyim masha, shing n rai, dusat lama ma, n re, sumsing lamu kaw kap ai zaw nawng zaw wa ngu ai jan shata ni a hkrang ni hte galaw dat yu, dai n re, ntsa malen pyen ni u zawn zawn she rai na re, Karai Kasang gaw ning re wa rai na re, ngu nna mung hkum galaw, le ga npu hka kata kaw rawng ai baw a hkrang hte hpa hte mung hkum galaw, hkrang shachyaw nna hkum galaw, anhte a makam gaw Karai Kasang gaw myit masin kaw re ai, myit masin kraw lawang hte wenyi hte nawku ai, ndai lam rai na matu ra ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dan na, Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau lam masum hta gaw, Karai Kasang hpe tinggyeng sat lawat hku nawku ai, i, self style manner, tinang shadu, tinang kam ai hku, ndai galaw ai lam hte seng ai lam re ai. Nadab hte Abihu mayat hti sai i, Jaw Jau laika daw kaba 10 kaji 1 hte 2 hta Nadab yan Abihu, shang hkawng, Karai Kasang e hkungga nawng ai shaloi gaw, wan shaje Karai Kasang tsun ai, ndai kaw na, ndai kaw na wan hpe la na, ndai hku nawku nga, n re, ndai kaw na tim mai e, ngu na gan la na nawku ai, Karai Kasang tinang myit ai, tinang myit ai hku na galaw ai lam dai hpe Karai Kasang n hkap la ai. Uza hte Abihu ngu ai ndai yan a lam hpe ma, anhte loi mi yu ga, anhte hpung hkan e hpaw loi ni gaw mai hpaw ai, 2 Samuela laika daw kaba 6 kaji 3 kaw na 8 hta rawng ai lam hpe e, dai hku tsun na, ya ndai Uza hte Abihu ngu ai ndai yan hte rai nna ndai Dawi gaw ndai sakse sumpu hpe Yerusalem mare de htaw wa ai shaloi na mabyin langai mi re ai. Ndai sakse sumpu wa htaw, hkawhkam Shawlu a aten hta, shanhte hpyen hprawng hprawng rai nna, tawn kau da ai shara kaw, shara mi kaw wa tawn kau da i, dai shara kaw na wa la na ya, ndai Dawi wa hkawhkam tai wa shaloi gaw, dai sakse sumpu hpe wa htaw wa ai mabyin re ai. Ya ndai kaw e, da i ndai galoi pyi nlang yu ga shi ai nga lyang kaw she mara nna ndai Karai Kasang a sakse sumpu hpe wa htaw wa hku rai. Wa htaw wa re she ndai hkauna charang langai mi kaw i ndai Nahon ngu wa charang kaw du yang she, anga yan kaw loi mi, i ndai kaw e lam n tsawm na marai na re i law nga wa, n hkyeng mat ai da, n hkyeng mat wa jang she, i ndai hpang kaw gaw Uza hkan taw hku nga, nga lyang a hpang kaw gaw Uza hkan taw re jang she, ndai nga lyang loi mi ning a she n hkyeng mat wa jang she, dai sakse sumpu wa e di hkrat wa da, i di hkrat wa jang she, Uza gaw, e, grai di hkrat wa nga ngu na she sa jum dat ai da. Sa jum shingtang shaloi Karai Kasang kalang ta dai gaw Uza hpe sat kau ai, ngu ai lam mabyin mu hku rai nga. Hpa majaw sat kau ai? Taw ku galau wa nga, anhte myit hku myit yang gaw, hpa rai? Galau wa nga le, rai nga le, shi, e, sakse sumpu ndai nga lyang kaw na galau wa nna sa jum dat ai rai nga le, ngu nna tsun na lam nga. Rai timung, Karai Kasang dai hku n hkang ai. Karai Kasang hpa tsun na ta? Karai Kasang a sakse sumpu hpe nga law kaw htaw na matu Karai Kasang n tsun ai. I Lewi masha ni, hkinjawng ni atsawm rai nna, hpai nna, i, gara kaw du yang, Lewi masha ni, hkinjawng ni hpai na, Karai Kasang dai hku she matsun tawn da, matsun ai hku n galaw ai. E, dai majaw, byin wa ai. E, dai majaw, self statement na, tinang shadu ai. E, ndai hku na nawku ai. Ndai zawn re lam hpe Karai Kasang gaw gara hku ma n hkap la lu ai, da, e, ndai lam hpe mu mada lu ai. Matut na, e, hkawhkam Shawlu a lam anhte loi mi yu na re. Ya hkawhkam Shawlu gaw Israela myu masha ni kaw e nambat langai ngu na hkawhkam re i, nambat langai ngu na hkawhkam ndai wa hpe, shanhte gaw ndai shinggyim masha myi hku yu na i, yawng hta mungdawn jan rai hku na lata ai ngu ai lam hpe anhte chye sai i. Ran jang gaw ya, ndai Samuela gaw, i, ndai, oh, Samuela ta, ndai Shawlu gaw shi hkawhkam tai rai nna, i, Karai Kasang a man hta e shi gaw ndai shagu hkungga nat nawng na matu, i, galaw hku rai nga, i, galaw re ai shaloi gaw, ndai myihtoi Samuela gaw shi hpe ning ngu htet dai da, e, nang Gilgala shara de naw yu wa magang su i, dai kaw e ngai sanit ya na ai shaloi, ngai yu wa na, dai ngai yu wa, ngai du ai shaloi, wan nat hkungga galaw ga, ngu na shi hpe tsun dat ai da. Sanit ya la ai da i. Ndai Shawlu gaw sanit ya la taw hku nga, ndai myihtoi Samuela du wa na matu la hpe, sanit ya htu du tim, n pru wa hku rai nga. Hpa majaw ta nga jang e, dai aten kaw gaw ndai Israela myu masha ni a hpyen gaw kadai rai? Hpilisti ni, i rai, wora hkran de Hpilisti kadai rai? Goliat ngu wa nga nga i. Ndai abidan, ndai chyum htai hkan e gaw ning nga tsun ai i, ndai Goliat wa marawn dajang he wora hkran e nga ai, ndai Israela hpyen la ni wa hkrit dik ma da yaw. Ndai maga de na, ndai Yuda masha ni hpyen hkying i, bai hkra, bai hkra ngu gade tsun da timung, dai kaw na wora hkran kaw i, ndai Goliat wa marawn dat ai hte, jit dat ai daram du hkra she hprawng mat ma da yaw, dan wa, gara de du hkra pyi he mu mat mat rai, bai shaga la kahkyin la la dan rai ra ai nga, hku rai nga i, grai hkrit. Goliat hpe hkrit. Dai majaw ya, ndai sanit ya gaw du wa i, wan nat hkungga nawng na akyu hpyi chyeju shakawn hpawng gaw galaw la na matu gaw hkyen, myihtoi Samuela gaw lawan n du wa rai jang she, ndai Shawlu gaw n ji n mu nga wa na she, sanit ya mung rai wa sai gaw, ya mung n du wa gaw, wan nat hkungga nawng ai me gaw, ngu na he, shi wan nat hkungga nawng kau ai, da, shi nan galaw kau. Wan nat hkungga nawng ngut ai hte kadai du wa ta nga, myihtoi Samuela hprawt. Dai gaw du wa, ta nang hpa baw galaw rai? E, nang e, madu e, nang hpe ngai la ai rai wa, la she la, lawan n du wa i, hpyen ma ni gaw hprawng ai gaw hprawng, i, dumri dumra nau rai wa nna i, dai wan nat hkungga nawng kau nngai, ngu nna tsun ai shaloi, nang shut sai, da i, nang shut nit ndai. Anhte Samuela daw kaba 13 kaji 13 kaw i, nang shut nit dai, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da ai ga matsun, n hkan nit hka, hkan nu taw gaw, Yehowa Israela amyu hta na a mungdan magam prat tingnawng shagrin ya na nit dai, i, nang hkan yang gaw, ya na hkawhkam, ya hkawhkam nga jang gaw, hkawhkam, kawa hkawhkam tai jang gaw, sha nim hkawhkam tai na, rai tim, ya shi hkawhkam magam gaw n tai mat sai. Karai Kasang shi n shabyin sai. Ya chyawm gaw, na a magam grin sana n re ai, Yehowa gaw shi a myit dik ai masha tam nga ai. Nang mahtang Yehowa nang hpe hkang da ai ga matsun, n hkan nang ndai majaw, Yehowa gaw dai wa hpe shi a amyu Israela du shatai san da nu ai. Ye. Du mung n tai, hkawhkam n tai mat ai, Karai Kasang jahkrat kau na lam ndai gaw. Dan na mabyin langai mi, 1 Samuela laika daw kaba 15 hta mung ndai lam, ndai Shawlu a mabyin hta ndai lam naw mu ai hku rai nga i. Hpa baw byin a ta nga jang she ndai Amalek masha ni hpe sa gasat shangun ai hku rai nga. Ndai Amalek masha ni gaw kadai ni ta nga, Israela amyu masha ni nam maling kaw kawoi hkawm, 40 ning kawoi hkawm yang, lam kaw i shanhte hpe dingbai dingna jaw ai amyu masha ni re ta. Dai majaw ya shanhte mungdan hku na shanhte nga taw re shaloi gaw, ndai Amalek masha ni hpe Karai Kasang sa gasat shangun ai. Shawlu hpe, "E, sa su, nang sa gasat su, nang hpe majan dang shangun na re, nang dai gaw majan dang ai shaloi, hpa mung hkum la wa lu, hpa mung hkum la wa, n la wa shangun ai." Kaja wa mung sa gasat ai shaloi dang ai da i, dang re shaloi gaw ndai Shawlu wa hpa baw galaw ta nga jang she, ndai hkawhkam Agag, Amalek hkawhkam Agag hpe mung woi wa, dai gaw sagu bainam hpum sau dik ai ni mung la wa, aja sutgan nkau ni mung la wa, na she wa da. Dai hpe Samuela na Karai Kasang a na hta na ai hku rai nga, Karai Kasang a na hta na ai rai majaw, oh, Samuela hpe tsun na, sagu bainam ngoi ai nsen ni na nga, hpa baw byin a ni, ngu na sa san ai shaloi gaw, ndai Samuela gaw, "E, Madu e, ndai ngai na matu n re ai, ngai n la ai ndai ja sutgan mung ngai n la ai, ndai sagu la mung ngai na matu n re ai, ndai Karai Kasang e hkungga nawng na matu re," ngu na tsun ai. Shi shadu gaw Karai Kasang a matu rai jang, Karai Kasang hkraw na shadu, Karai Kasang dai mung n hkap la ya. Dai majaw anhte galoi mung tsun tsun re i, yu madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan galaw ai sagu la sau dung hta grau kaja nga ai, anhte galoi mung na ga i, madat mara hte seng na, anhte ma mungga tsun jang dai na hku. Kaja wa ndai Shawlu gaw Karai Kasang tsun ai hku n galaw, shi kam ai hku asak hkrung ai. Dai majaw gaw, shi hpe kaja wa Karai Kasang i n lata ai sha, i gawngwi gawngwi shi a magam tingnyang gaw hkrat mat wa nna, Dawi hkawhkam bai tai wa ai, ngu ai lam hpe ndai kaw mu mada lu. Dai majaw, Karai Kasang hpe e tinggyeng myit sat lawat hku nna nawku ai lam hpe mung, Karai Kasang gaw kachyi mi mung n hkap la lu ai, ngu ai hpe anhte myit dum na matu ra ai. Langai gaw, hpa baw bai ta nga, shut shai ai myit jasat, arawn alai hte nawku ai, wrong attitude, myit masa, ndai hku nna Karai Kasang e nawku ai lam, Karai Kasang gara hku mung n hkap la lu ai. Esaia laika daw kaba 1 kaji 13 na 15, ndai hpe anhte rau hti yu ga, i kai. Kaman lila shagu hkungga hpe hkum jaw kahtap myit, manam pyaw ai kumhpa hpe ngai matsat nngai, shata praw shani, laban nhtoi, shawa zuphpawng hpe ngai n ra nngai, nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu nngai. Nanhte a shata praw shani ni hte ladaw da ai poi ni hpe ngai n dawng nngai. Dai gaw ngai hpe sharu shayak ai sha rai nga ai, hkam sharang ai hte hkyi ba la nngai. Nanhte lata ladawn yang, ngai myi man makoi mat na nngai. Kaja wa, nanhte akroi anoi akyu hpyi timung, ngai n madat na nngai, nanhte a lata sai hte hpring nga ai. Ya Israela amyu masha ni gaw, laban shani, shanhte a laban shani ni rai jang gaw, galoi mung Karai Kasang kaw nawku na hkungga nat nawng na matu sa sa re da. Laban nhtoi, shata praw shani, shawa hpawng, masat tawn da ai hpawng ndai ni kaw du jang, galoi mung Karai Kasang e gaw hkungga san nat nawng. Rai timung, Karai Kasang dai wa tsun ai, dai nanhte laban shani, nanhte shata praw shani, dai masat da ai zuphpawng ni kaw, nanhte ngai kaw sa wa na, nawku sa ku hkungga sa nat nawng ai, dai hpe ngai n sharang lu ni nngai, kaman lila shagu hkungga bai hkum jaw kahtap. Kaman lila shagu hkungga hkum jaw kahtap myit ta? Hpa majaw Karai Kasang dan a tsun? Karai Kasang hkungga ya hte anhte hkungga nat nawng ai hte seng na anhte tsun ai shaloi gaw, Noa hkan nu wa ni, Karai Kasang e hkungga nat nawng da, dai hkungga hpe Karai Kasang marawp la na, hpa baw nga tsun ai. Ya kaw na htawm hpang de, mungkan ga ndai hpe galoi i n jahten kau na sai. Dai hkungga a majaw rai nga, dai hkungga hpe Karai Kasang manam la nna, Karai Kasang galoi n jahten na sai nga myit ai. Rai timung ya, ndai gaw hpa bai tsun ai? Nanhte kaman lila shagu hkungga hkum jaw kahtap myit ta? Hpa majaw rai? Ndai gaw anhte yu ga, ndai ga si hpe, ndai hpe, ndai hpe nang kaw du hkra hti yu ga. Nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu nngai. Hpa baw taw? Nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu ai. Nawku jawng wa grai gaw sa la, shinggan kaw du jang hpa baw rai? N se, n sa, n hkru, n kaja ai, magam bungli hkrai hkrai galaw taw, dan rai galaw taw, laban shani sa Karai Kasang kaman di la re ai, ngai n hkap la lu nngai, Karai Kasang dai zawn. Ya anhte Wunpawng myu sha ni, ndai kaw yin la ai ga shaka gaw, lawm ai, lawm ai, chyaru ka ni hpe mung n san n seng ai ga, kyin sha amyu myu, n tsun na ga ai, koi yen kau na ga ai, anhte hpa bai nga, rai sa shangai saga ai. Dai tsun sai kaw na gaw, galaw sai kaw na gaw, nang nawku daw jau ai lam, Karai Kasang a man e, gade hkrak ai sa bang timung, gade tsawm ai wan set hpun sa tim, kaman sha re ai. Kaman na re. Dai majaw, nawku daw jau ai ngu gaw, ndai nawku jawng gaw nawku ai hte, ne shinggan na tatut asak hkrung hkawm sa lam gaw, matut nga ai, matut. Laksan n re ai. Ya ndai mungga, anhte hpa baw majaw, ndai kaw lawm a ta nga jang, anhte Wunpawng myu sha ni moi de ya hpyen grai hkai sha ta i? Anhte ndai 1950 wora grup yin de, sumra mi anhte ya hpyen hkai sha hku nga, ndai sasana sara ni shang wa re de ni da ya hpyen hkai, dai hpang a sasana sara ni wa mat tim pyi hkai, ngai myit dum dat ai, anhte nta mung ya hpyen sumra mi hkai kau rai nna, gade hkai timung, nta rawt jat wa ai lam n nga hku nga ai, dai zawn re wa hkrum ai, naw kaji yang, ndai sak 5 ning 6 ning daram du hkra ya hpyen hkai ai hpe myit dum ai hku rai nga, dai ya hpyen i gaw, majan gaw byin wa rai na, dai ya hpyen i makau gaw, lungbra hku ngu nga ai, dai lungbra hku de hprawng koi yen makoi ni dum ai hku rai nga i, ya hpyen shi kadoi ten kadoi da na i, bat ni grup yin nga jang gaw ya hpyen hkut, ya hpyen hkut ngu na bai tawn da jang, ya hpyen dai gaw hkraw wa i, dai hkraw wa ya hpyen hpe, anhte ni gaw ntsa kaw na shat ndai hku kadoi kau rai na, shat n sha ra hkra sha rai nga ya hpyen tum. Dai hku galaw lai wa sai, ya hpyen. Dai zawn re grai galaw majaw, ndai kaw bang ai da, chyaru ka ni ya hpyen n se n sa re lam n galaw na ga ai, i, dai, ndai ga shaka ndai hpe anhte bang na, anhte ndai woi hti hti re hku rai nga, dai myit dum na matu re ai. Ya dai ni na prat hta chyawm gaw, ya hpyen n hkai sha timung, shinggan kaw tatut asak hkrung hkawm sa lam gaw, n hkru n kaja ai hku, n se n sa re ai hku, sakse n tai ai hku, asak hkrung sai kaw na gaw, laban shani nawku jawng gade sa taw timung, Karai Kasang hpa baw tsun na, kaman lila shagu hkungga hpe hkum jaw kahtap myit, nanhte a shata praw shani ni ndai ngai hpe n dawng ai, dai gaw ngai hpe sharu shayak ai hta rai nga ai, da Karai Kasang e, nga na sa tsun taw nga ai, da i. Ndai nawku jawng kaw sa na, Karai Kasang e, nang gaw grai kaja yaw, nang gaw shaman chyeju grai jaw, ndai wa re yaw ngu sa tsun taw tim hpa baw rai, na tatut shinggan na sak hkrung hkawm sa, dai hku rai jang kaman re ai, da i. Dai majaw Karai hpa tsun na ta, nanhte lata ladawn yang ngai myi man makoi mat na, da e, Karai Kasang e, nang gaw mai kaja de kai ngu ta she sharawt hkra rai tim, Karai Kasang hpa baw rai na, nang de yawng mat na hku rai nga. Myi man o kaga de yawng mat na. Akroi anoi hpyi timung, ngai madat na nngai, Karai Kasang ana ni pat kau rai na hku rai nga i. Shinggan na asak hkrung hkawm sa arawn alai n hkrak sai kaw na gaw, nang nawku gade ku timung Karai Kasang hpa baw rai na. Ana ni pat kau, myi man ni nang de yawng kau nga rit nga timung Karai Kasang n nga taw na hku rai nga. Lai wa sai pa anhte praise and worship sharin, worship order sharin rai sai i. Ya, Karai Kasang e, nawku zuphpawng ndai nnan hpang e kaw na ngut ai ten du hkra nang nga ya rit ngu na anhte gaw kyu hpyi, Karai Kasang e nawku jawng gaw hpa baw rai. Nawku kaw Karai Kasang e nang gaw lawk galaw tawn da zaw hkat bang da, anhte gaw hpa baw rai. Shinggan de pru mat wa yu, wora galaw mat wa yu, Karai Kasang gaw hpa baw rai. Nawku jawng kaw i, ndai ni kyu hpyi ap tawn da sai re majaw gaw, nawku zuphpawng ndai kaw i, n mai shamu nang nga taw. Karai Kasang gara hku mung n dang nga na re, nang gaw tsun ai, ngai n sharang lu nngai, ngai hpe sharu shayak ai hta re ta? Anhte a shinggan na asak hkrung hkawm sa lam hkrak gut rai taw shaloi, Karai Kasang nang anhte kaw hkum nga nga timung, Karai Kasang gaw, ndai ni hte rau nga na re ai. Ndai hpe anhte myit dum na matu ra ai hku re ai. Rai jang gaw, mungga gaw naw hkyen da ai nga hku rai nga ai. Rai timung, mi naw tam galu wa ai, ya hpang e nang de grai naw tsam yet na sumra naw nga ai. Rai jang gaw, dai ni ndai kaw du hkra bai shangut na i. Dan jang gaw, Karai Kasang n hkap la lu ai nawku daw jau ai lam ndai ni hpe anhte myit yu, ni asak hkrung hkawm sa lam hta ngai kam ai hku, nawku jawng kam jang sa dat yu, n kam jang n sa, re ai hku kun shing n rai i, garai shaje hpe wa ngai nawku nga nngai kun, wora garai kun, gumhpraw garai kun, sumtsaw garai kun, hpa baw garai wa nawku nga nngai, tinang asak hkrung hkawm sa lam ni hpe anhte bai myit sawn sumru yu na matu ra ai hku re i, dan na du wa na bat nga jang gaw, anhte ga baw langai bai anhte matut na re i, ndai nawku daw jau lam hte seng na Karai Kasang a i, ndai myihtoi ni hpe dat dat na, shadum jahprang shangun, shadum jahprang shangun na n dang sharu, shadum jahprang gade shabrang timung, n byin mat ai shaloi kaning rai wa ai, ngu ai lam ni hpe anhte matut na bai yu na re ai, ngu, na la lu ai ni ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.